Herkese merhabalar. Bugün sizlere Arzum'dan almış olduğum filtre kahve makinesini göstermek istiyorum. Bu makineyi almak istediğim zaman YouTube'da video aradım açıkçası birazcık. İzlemek ve fikir edinmek amacıyla. Ama yeterince video olmadığını gördüm. O yüzden ben göstermek istedim. Bu makine çok büyük bir makine değil. Yani böyle gördüğünüz gibi iki karıştan bile küçük. Şu şekilde demlik haznesi var. Maksimum 10 fincan olarak gösteriyor. Bu tabanında bir ısıtma bölmesi var. Burası makine çalıştıktan sonra ısınıyor. Ve bu yan tarafında ise şöyle biraz çevirmek istiyorum. Açma kapama düğmesi var. Aynı zamanda içerisine koyduğumuz su miktarını bu yandaki açıdan görebiliyoruz. Benim beğenmediğim veya dikkat etmediğim diyeyim. Dikkat etmeden almışım. Tamamen plastik olması. Zaten çok hafif bir ürün. İçerisinde bu şekilde filtreleme bölümü var. Su bölümü ekleniyor bu arka kısımlara. Bu kendi filtresi. Kendi filtresiyle ya bu güzel bir özellik bence. Kendi filtresiyle birlikte herhangi başka bir filtre satın almanıza gerek kalmıyor. Bunu ben beğendim açıkçası. Metal olsa daha çok hoşuma giderdi ama plastik. Bu da sabit olan filtresi. Bu da yıkanabiliyor, çıkarılabiliyor. Şimdi birlikte bir kahve hazırlayalım istiyorum. Ben kahve olarak bunu kullanıyorum. Starbucks'ın Espresso Blonde yazan, böyle sarı yazılı kahvesini kullanıyorum. Buradaki 2-4 veya yan taraftaki 2-4 rakamlarını kullanmıyorum. Kendi fincanıma göre ölçüp buraya bırakıyorum. Zaten 1-2 kez hep aynı fincanla içiyorsanız seviyenin nereye geldiğini bilirsiniz. Kahvemizi açalım. Ben şu anda 2 fincanlık hazırlıyorum. Bu ölçek kahve makinesinin içerisinden çıkan ölçek. Bir fincan için bir ölçek yeterli yazıyor kullanım kılavuzunda. Ve kapatıyorum. Hemen yandaki açma kapama düğmemize basıp çalıştırıyoruz. Kırmızı yandığı zaman makine çalışıyor demektir. Ve başladı. Bu arada yandan suyun göründüğü alan bu şekilde. Demleme işlemi bitti. Ya oldukça sıcak. Şu anda elimi değdiğim zaman elim yanıyor. Onu bir kere belirtmek istiyorum. Şimdi bir 10 dakika, zevkinize göre 15 dakika olabilir. Kahveyi burada beklemede bırakıyoruz. Artık benim için kahve içme zamanı. Fincanımı alıyorum. Yarım fincan benim için şu anda yeterli. Yarım yarım içiyorum genelde. Kahvenin tadına bakmak istiyorum. Sıcaklık oldukça güzel ama ben size çok kaynar falan diyemem. Tam içimlik. Ben zaten bu soğuklukta veya işte bu sıcaklıkta diyeyim içiyorum. Gerçekten biraz daha bekletilebilir. 10 dakika değil de 15 dakika beklerseniz daha sıcak seviyorsanız daha sıcak bir kahve elde edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Afiyet olsun.